Tartu Ülikooli rokktreener Gerd Kullamäe. Kaotasite eelmisel nädalal napilt Raplale. Kuidas see teile mõjus? Halvasti. Aga kuidas tänast mängu hindad? Täna oli parem natukene selles mõttes, et just rünnaku pool oli parem täna. Et pall liikus paremine, 21 resultatiivset söötu, ma arvan, see on hea näitaja. Ja tõele auandes me olemegi proovinud nüüd pärast Rapla mängu just sellele rünnakule pühendada, et see rünnak nii kinni ei jookseks, et natuke seda lahtisemaks saada. Kaitse poole pealt ma tegelikult olen enam-vähem rahul, kuidas me täna mängisime. Just üks aktiivsusastme ja selle poolelt, aga au TTÜ-le, kes siin järjest viskasid neid viimase sekundi viskeid ja kahjuks olid need kolmesed. Ma arvan, neid läks mingi 4 või 5 tükki sisse ja müts maha poistes, kes need sisse viskasid. Et ega midagi väga kaitses valesti ei teinud, aga lihtsalt läks sisse. Aga jah, hea meel on selle üle, et nagu rünnak on. Jah, nüüd. No loodame, et saame selle lahtisemaks ja kui augustas hakkab ka palle sisse saama, no siis oleks ka super. Aga kuidas Tanel Sokku olukord on, kas ta reedel tuleb platsile? No on lootust, ütleme nii, et ta juba täna kibeles, aga võtsime veel selle otsuse vastu, et ta täna ei mängi. Vaatame, mis reedel on, aga meeskond ootab teda ja ma arvan, ta ise ka ootab. Et loodame, et reede on see õnnelik päev meile kõigile. Aitäh!